Үтеке болуын эфирге Сақа Сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Улустарға тырдылыбыт оптовалы күн осетеме қайда қаралықтағы бігіға ғорны ұлғығар кабел әме бұғынды. Джокускай Курат Комсомолеткой болу сатығар сылын ақсын батчалар ғолықтоғы ғұротаға кеңні қатыланыр. Амма соло бұдата бүкіндерге түріттеметі 366 сылын туылды. Томпулуғы мен алдан нәйлегер жоны ұтылы атылар бір кейі өлі. Ол күдік білдіпәт кей нәйлег барына чаған жетін ұтылы абытын туынан суал етінлері бәғай олықтоғы із жылы аделін журнайгар кірбіт. Ете түмігер әбекке кірбіт нәйлег олықтоғы өлбіт онтон бір барынай таптырын дұрубетігір ұлықана шейіні ұлбыды. Түбелтек әнеттен сотрудниктар қанына да үлелебет әрді сұлттамата бейіні састақ. Әр кені тұппыттар кенеттен 7-6-12 калибрда болтур карабины 2 Куранақ мағығыны 10 батруны бұл жатылар. Бұрыйдақ өркенгі тоқтылысы оқ арғылабыта білдер. Білген қолуына жылы тәрелініне сілестия салғанар. Өмекен ұлғығар себе сетінмәрі таяқ елістіпеді бұ тұғынаның бұғыланы көрбіт жон бейгі ханал бұтға сыддаттылар. Күлі Томпорионың қырыны сатыттан чугас қайла сергі көрбіттер қомойы қиын таяққа көмілігір күлі батақ. Экология министері сөтін оперативіне бөліға таяғы басқолыр сұрықтағы местетігер барды. Бұ түбәлтенен бері-беркені сағалатылар оптоволоконны сетім қағайынынан перим көраттағы импульс ұнпуы қатшақтамы тепетін әстәғі тірілті болары білінне. Бері-берке түмінен күл сүйел туғынан соқуынынан бұрыйдақтар административіне петінеске тадылықтыры. Горны ұлғығар аспыт сылға түрген сетіміне оптоволоконны себәс келбіте білген интернет сетімі көміллібәкке серге сытар болан рас бұсты алжыны түгені әлбәк. Отчетуғар тұта үз сотовы оператор банкоматтар үлелері тоқтур. Бәғаға күніс түйет часығына әме маннық түген қатыланына біліңі ұйыға өп қарчер кейіте тәлелтелер де үлелері арас жылы интернет сетімен қытыры бұсты сват сетіміне ақ болан олық тоқтыр бұ қығалға туратылы оқсырын күйтелдер. Оны өте бұ банкоматтар бүтеген олық аңы үлелері болан қалылыр, хұтыр-хұтыр барды бар болар, олығын олық әрейі көрді бүт. Әтір ғыдылы мағынтан да қиын қартынан қатшы ұлан хұрық-хұрық жонлар ағырды қықтары оқ болды. Әрейді ақ бағай. Қатыр тоқты де өребіл күнлерге баран қалыр. Олығын бұлан олық наға олығын проблеманы өз кетті. Оң ұрық солылар әбіті болыр үші болы әті, оны олық кеті әбіт ағай үші болар ғыр. Усолдың ұлың бәрт ұғын нәйлегер алта социалына бек жейлерін үс өпсай 12 жағына жені итінен қачын тұрбұт кейін қошуына балағын инсеттіз күнігер күні үйінер түйінігер уаққа білжанан ұқсала бұғымайғы боласын жевіта. Білеген сұрдаққа жиуат коммуналіне қағайстыба үліеттірі саңа қошуына тұтан түбігер сәджалларын беге ұлыста ұстар білісті. Қыстық бұ үген кәлін қошуылнайы таған тұруруға біргәді қойыққы деревелер. 1,5 мегаватт қамталақ үсі оғы 10-ның бұллар бұттар. Иритер сетіме тарды бұттар. Білігін сүрін күз қошуылнай үрдің оана тасаттүн бүрігіге ұрылы бұт. Білі материал бұ болағына ағыған 5 бұрығына тұғыған бұрыған құрдық кәлін тұрар. Қочуылар бұтыйын 3 қочуыл тұрды. Сылай шүбе 5-тақ. Оны сетевой Нейлекке ұрғылына ұттық сағалынары тұрдағына әргі қошу олынай ұмай бұдам күғылақ да ұрысқоттақ дағаны. Мантан сүйбәтчі әбейек ол егер ұлантан тақса уапсай чағанай же сыл ері. Бұғылан тақсатын күтті бұстақ кемге үлдер дизеліне қошу олынайы жүхуіскайтан кейін ағылан күн бүгін же ұат тірілді еге сыл аз. Дизеліне ұматығынан ұттылды, автомазированды. Часка бен литр, бенче литр не. Первый скорохана, икки скорохана қамбат ақа сүшкені. Берт ұғын нейлегер қошуылнай бапыруға бүгін әрі көжі дедеге табылы бат. Әрге ұмайбыт қошуылнай әмия бұстақ кәмеден оғылы бұтыр әрі оған ағысыл ұстата ұлары баққа үлейі тұрбудан. Бұ білген таңалар коммунальный қайыстыва саңа әбиегі дағыны ұғын болжаққа анамматақ құту. Түрін қағына оқта жағылта көте орыд әрі оған тардылы нейер. Газ кәлерінің себәстен ғубжық қайын бес программатын бұл центральны кәтеліне бұд. Онына антақ балығы бұд кәтеліне, екі кәтеліне, 14, онына ғағынты ғылар көтіп бұд кәтеліне де ғылдан қамыттыры. Онтан бұл білген бұл аңыттан ғаз кәлері чөккай
кахан кэлэрин билбеппит. Анна аңа кэтэлнэй тутуутун республика халаттатыттан элигин даганы туруссу бытын салкы үлэлихин дэвэд. Улуз бир улахан нэйлэгэн тутах бапыруха кахан олықтоқтық бухарылар генэйті онон күн бүгін салгынгы янар. Арай коммунальшықтар бири мэктелейлер. Сир тоңор дэрэ саңа кэтэлнэй таңан бүтэрэн бу үйнер кыстыкка джену боту салаханан хачи яхтарам. Ольга Шепелева, Екатерина Амосова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Сахат Левинете, Узалдан. Жукускай кура комсомольскай болусатыгар сылынах сынбатчаларга хаайстывалар итене чаана тыгыттар курат аттағынаған электртен итене улустартын сибея Кортуосканы Капыстанын Моркобу онтан датын ахы елі өлгөнік ағылан. Камаатык батыралылар. Елизавета Васильева, Салғыр. Сарсыр датын атыгыттар комсомольскай болусатка бәя ғуротағын кең атыга дәлетчі тартылар. Узалдан олухуттан сылжар садоводтор холбоғоқтарын члене Валентина Чепелянская номнуо ону сылын отон арас көрінгін тәлдейі бәс туарағын әмтәх отымаға тұлыр. Атыгыт уолунан сайын устата өрүс кытылынан тыынан сылжан булбутун бардын бәйді барыңялан кәнсер бәлән ағалар. Сылая тыытын көрінгін кралан әбер. Кәнеки сылдарға шыйықшымына күлі күбет онлару ағалар болла. Постоянно клиентов дахпан, короче, меньше утендер, администрация как дюллер. Вот, сына рук кутун курдук, вот, вот он кенарида, ула, вот он кенарида, работа тех кайп. Телей был еще дюк спеть даватом, колгаской мы видим те деви курдук, беемериевин, он обороняла эти, он там так сокрыл мы беемериевин. Эти хорот он шикша дене, кенеки улар болдулар, аллахай. Интернеттен көрдіға МТХ пағай бит, оның маңық чирнеке бияқын аты оғы бит, олықты оқтырғы. Күліғы бияны түйілдік бұйыл үмміт. Сыны бұлырыңы құлауты қолыханды құлары батақ. Қолы бұра Хортуосканы кейледен ортатуынан бейхәнге, Каппыстаны түрдіңға, Маркоба алтуын салқобайға, оғырсыны иккемеғі қо, помидору мәхі құтыққа бұлуы қосып. Маны сәрге ұдамыр сынаға тыква, дыня, брокколе ме бар. Бірділен оны қуғынан атылығы сыныта арастығар. Бәкен ордық па болла. Олығын күхін айымантан ұлабыт продукты. Сыныта хинна ағай. Орға, конечно, ғырқан бұғылақ. Амтана жүй онна туға. Кимиеті оқылас. Олы местный атылап. Онтон үгейскі көбілуй бұты қағайысты бұтын жар банката бұл субботаға сағаланды. Аты тұту қоры толық тоқтыр ғыруыны ғылжыттар ғырынан алтынне үйгәдер өләле. Манна дағадан әттәққі атылы хачылар бәлетелерінен сыынор дұқ алтынне саңата білді түхер. Елизавета Василева, Владимир Павлов, Сахат Елебедените, Чукускай. Республика аан бастагыдан инбелиттер үйленен каатчыйга анан мыт форуму териэллер ол куддук бу терээн дуру бетер каатчактаах кии кыалгатын киэң эгеге эхетиндере суруктаах үйленен каатчылыга тең бир аптаналарын ситиэрге тууланар. Форумга алты түүлгөлөлер бир сүрүн былахакканын үле жарбанката буолла манна отуттан такса терилти үле меститин таадды. Жарбанка 16 улустан дуру белларга каатчактаа жон келди. Того сюсюльба агастерельтага усагарты инче уле местета бу инвалидтерге ананан турар күн бүгүн эки агарты инче ки оны уле дийгендер. Бу манда беге контролне бевет надзорне функциялар патиеханада. Обсенан бу форум эгер бу ходулу инглин федеральный университет кометүнө научная практическая конференция терен улелети экпет. Манда бу чоңайдар бәлерин көрүүлөрүн этиэхтере бияка киндер то этергерле биле шөбелере амалара бие өлөбүтке тутталар туттар бүтүктөр мен бирдек нада деген эле. Балаңны нонус күнүттен сага национальный көрдөрө рейтиндер компания телевидениетте бием бе сайыр жылын сагалаты. Улар йыллар сырда такка быйыл саңа күн бу эфири ухаата маны теңе компания көрөтчү бага санаатын билеметин кемин үйрөтөн бирилер көстөр чагыларын чопчулан уларытты. Эр жоңго анан 5 час 15 мүнөттөн күнүн аксын эр кохун бири сагаланар киетин продвижение он охота и рыбалка ден жөн сөбүлөт билемелере бирилере күнү аксын көстүктөрү. Ан бастыгытын Маша и Медведь мулькина сакалы тылбасынан таксар канал үлөттөрү көрөтчүлөргө ааспыт ааспыт амтана сериал салгыытын белемнилер итенне сүлүхүннак тапталден аттак ураты сериалы устуу салганар.
Итенеттон быйылгы жылгы хобустаңа проекта бүтенетер булакка саха телевидениеде бары сөбүлөн көрөр истер ыйтаачылары Георгий Белоусов, Наталья Михайлова сая, онна Сардана Сивцева, Дана Сарт, кинде бары түмсеннер бирини билем нир болуулар окурдук. Күн бүгүнгеттен хагалан сэхен сэрэген аттах саңа бири эфир битигар тахсыйга, маны хэгеттон жекорачылары кия 9:45 минутага, кас бу оптуорник сэрэдэ уны шеппир ахтында хэгіне көх экраны күйтебит. Диринсилисте модуктах амма соло буудата бүкүндөргө 316 сылын туулла. Тыгынча 602 сылла колоктомут соло бууда күн бүгүн республика бурдугу үннеринен жарыктанар бир сүрүн түөлбенен буулар. Жорок күн сайын устата ытыллыбыт үлө түмүктерин таардылар. Амма лөө жонун чиэстээтилер. Беге амма таустар бөлөкпөт салгыр. Амма соло буудатын күнөден беле күн аксыз сылын терилен олохтоохтор бир сөбүлүүр күйтөр брахимиктеринен болла. Жыры күн сайын үлө түмүктери бастың үлөлө акжан серге наарадалары туттам. Быйылтын уга бар болуп бетти. Анан төрүндө улахан үлөлөр бардылар. Тэкаларын бээби жамутугар токачынан болду, таңаханан хабынан болду, аста болду, ута бартынан кемен оолунан келе, мана да анан субуйкне териемит бу. Тертлерге улсалары бетелемит. Олар өз көрүү жүйдөнөр төн бөк хага түйөртөн үндө албак. Тиеген камсаган үлөтө бардылар дийет экмен багарабы. Антон бүгүн саамы Йөрбүт көппүт жанарынан огоймак болла. Кинилерге анан кыйы болостатыгар итенне Николай Захаров схача атынан улусага саңа оньор площадкалар уляга кирдилер. Таманлык площадкалары оньоругар сайдарыгар үчүгөй. Сетенен улаатан салгы спортивный комплекстер бар булактакты. Атадан баары болор эми нашой болот. Качылга каталык мүнөппүн. Каруселяга гуаркага айын. Маң тахынан нэхлия кистаска стютін тупсарыга үгі сүлегі тұрынна. Ал күрдік сана бетоннамыд улысалар, улысалары отынан сырдат үйлете күске бандам. Тон манна объекттар сылайы эрілден, сылайы ремонтына тұралар. Ол бұл үйгіні үйрілі ақтуңе метон бұл спортивный улыса, строт улыса, оңғылын бетоннанан ағылынна. Бүйнена әте Курашова улыса, оңғылы бұта. Жорукен Джон Серге гуротахын выставкатын сенерин көрді, арас күрақтарға күттан доғы ясынненна. Этенне түрәбі күнне күрчал салабодағанан, әлбәқ үрі тойып ұлланна. Тамар Сымтайна, Михен Мұшаны филиал өткен, сұхы телевидениеті, амма. Беге бүгінгі соның мұт етеннек, республика өт сүрін соның беге кампания өт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің істің, әтенге болың көрсі қадерім.